Tá sé gríomh agus lánach an sa phobal anseo tá an dúlagam an san níos óg ag obair le fear agus mar agus sa cheantar agus sílim gúil cultúr dearfa croithe agam an seo sa phobal a bhfuil faltar roimh gatainne. Maithíom go láidir gur chóir dúin más agus daoine de léirí de ahandaine sa phobal agus gúil luach le ahan síl agus sin ón bhrin. Tá mé ag burchah láthair an dóigh bhfuil chuir sé bhfuil inéireann go mbeidh luach le grúpa mhaith agus nach mbeidh luach le grúpa eile. Tá muise ag seasú maith ar son na bathe, tá ionadaithe aontaithe anseo i lár ollaí agus in nuair a thoir, Gemma Ibrahimi agus Alex Halliday. Bhí muise ag bhfuil dul ar son Aontú. Is Mná Gaelach agus maithir mé. Tá gaol eile an mhaon sin atá luíoch sa phobal cosúil an féin, agus tá sé den teorann go bhfuil curthaige nua an daoine sa tuiscirt. Máthaí an gláin phobal tuirse den cheint le feithe bliain in is. Tá athraithe cuairsathe daoí leis an teanga agus don gealaidethe go héiríthe. Tá stratas láidir cinsíthe daoí or in is ón réaltas atá teach leis an dúgus reachtal. Tá pobal ó thuaidh ag Aontú, go bhfuil stormant in aois le brí. Tá dáfhairtí is mó, go réaltas, le blianta an uas, agus má chuirtear ráis ar an crochéad, ní bheith athrú ar bé ann. Tá freisire éifeachtach daoí, le go mbeidh ó contasaíocht ceart i lár an réaltas, tá daoine leis na scileanna na cí daoí, leis na hathraithe cuarsacha a dhéanamh. Agus le tuairt faoi na rudaí tábhataicha seo an leanas, na costais maireachtala, rucht an ceart ar sheirbhísí sláinte, agus na dlíthí a bhí curtha bhain gan cad ón phobal seo. Dlíthí a bheith is iontach cruálach ar fad ar leanaí faoi mhí chumas sa bhrin. Is é Aontú an taon fairtí a bhain anois a bhfuil bun phrinsipal láidre acu go fóil bunaithe ar orógra na casca a bhfuil an sle ceart na bathe, an déanlaithes agus cónanas. Sa teachan seo, bhí muise ag tacú le Aontú.